seguimos al estilo del paraguayito alegre. Ñahendúke ha jaropurahéi lo mitã pe ñandereheguaite hína. Ñande výro ajánteko javy'a porque jajapo la ñandegustáva. Upéva ko che la ojepasáva oikuaa voi péva enterove. Che výro ryru hatã che rehe añandu porã nakarmentavéima. Che akãraku ndajejokovéima plata miareko agastapaite. La mbarakapu ko che tavuetéva ndapuroryvéi ko che ko'ẽmbáva. Che motokuóta repyraguardáva ni aimo'ã'ỹre ningo ha'upa. Jepe lunero reko che mandu'a ikatu la mundo ko che rekovépe. Ndahejamo'ãi herencia vavépe ko'ẽramo ára kuñorãirõrã. Y así saludamos a nuestros amigos amantes de la movida jinetera, a todas las bellas amazonas. Con mucho cariño, con mucho respeto. También a sus amigos deportistas, al amigo Vero, al amigo Canela, al amigo Joneí, Ka'aju carrera-pe che guapoitéva meméi voi ningo ñaganaba. Hawái niko plata y moneda a la fija hágui che mboperdepa. Rukonte voi ko chéve ou porã che irũme jepe che seña japúva. Arrekuperávo che trago guasu ha che presión guejýva ojupi hag̃ua. Heta ko oĩ oñemolestáva chéve chegustágui kuña iporãva. Ndoikuaáinte umíva gente iñañáva pe autoestima jepe ohupiha. Che ningo umíva rehe apuka asegínte che che akãme ogustáva.